Urwo rukino rurafise amashirahamwe arujejwe duhereye kuri Federation Internationale de Padel irahari hagaca haza rero n'ama Federation Intercontinentale turafise nka Confédération Africaine de Padel ari nayo yari yadutumiye mu mahiganwa duherukamwo mu misi heze hangiriye ko no tunabwira ko Burundi muri amahiganwa duherukamwo twaronse amahirwe yo kudutora ngo turongore iyo zone 5 irimwe ibihugu bishika 13 nitwe tugiye rero gukwiragiza urwo rukino muri ivyo bihugu tubigisha ingene bategura amashirahamwe yabo amasociation de padel tukabireka ingene bubaka ibibuga ko twabaye mu bambere bavyubatse muri aka karere muri Afrika yose nibaza ko tutarenga ibihugu 10 urwo rukino rumaze gushinga imizi higano twahora mu ryagitwe n'ibihugu indwi harimwo Uburundi, Afrique du Sud, Egypte yari yatwakiriye, Madagascar, Tunisie na Maroc. Novuga ko twaronse n'ubushimwe harimo nakuye ko ari yo kipe yigenjeje neza mu zindi zose. Tugiye kwigisha urwo rukino duhereye mu mashuri. Abana bakiri bato mu école primaire secondaire tuzogenda kubibasigurira duciye kuba recteur babo kuba directeur n'abigisha kugira baduhe umwanya baduhe n'akaryo ko gushobora kwintroduce sport mu mashuri baza ko ari ntango nziza kugira dutangura no gwaruka ruri hasi club izoba yuguruye ku Murundi wese avyifuza ndetse n'umunyamahanga bangaha ni n'urukino vraiment uwari wese aruhaya chance yo kurutangura biroroshe kuca ruguma mu kubandanya.